Salom. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si mehamat, Moria kami, Mamre, Permata kami, apai pe la kam erndobah. Sada keriahen man banta kerina, i bas wari enda banci ka kita jumpa, sehat-sehat kita, gelah arah perjumpanta pe meriah ukur kita, terpuji gelar Dibata. Jadi, i bas wari enda, PA-nta, PA gabungen Mamre, Moria, bage pe anak-anakta Permata. Mari dage sibenaken PA-nta, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 319, ayat 1 kari ras si peduaken. Ngumputi lagunta ndai man bandu pertua kami, enda babandu i bas doa, sekalian kari mbaca pustaka, turikenndu sitek, maka mi enda iserahken kami man bandu. Senina ras turang, mari dage sibenaken perpulungenta enda, sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, melala bujur kal ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas lias ras keleng atendu pe, enggo nemani kami, lit bas sehat bage pe ras mejuah-juah. Enggo ka kami pulung kerina Bapa, anak-anakndu Mamre, bage pe ras Moria, ikut ras Permata pe. Ate kami la korban PA i bas wari si sendah. E maka Tuhan, reh dage Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, i bas kami ngorati katandu pe, tetap terpuji gelarndu saja. Bapa, jagaindu dage pusuh peraten kami, jagaindu ruangen enda, gelah kami bas ngorati katandu pe banci pepanken ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, banci ka idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur, o Tuhan Dibata, melala ate kami si pindo kami man bandu, Bapa, tapi tehndu ka kai keperlun kami. Sasapkenndu salah dosa si ibahan kami, Tuhan, gelah metunggung kami lalap igelari anak-anakndu. Enda me pertoton kami, ibenaken kami dage acara kami enda lako ngorati katandu. Reh kami man bandu erkite-kiteken AnakNdu Yesus Kristus, Penebus kami. Amin. Ya, mari dageken sibuka pustakanta, si man oratenta i bas berngi enda, i bas bahan PA-nta, senina ras turang, ibuat i bas Kolose 3, imulai kari ayat 18, seh kari ayat si 25, ogeken kami man banta kerinana. Erbage-bage pedah man keluarga Kristen. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sebab bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana. O kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sebab bage nge si ngena ate Dibata. O kam orang tua, ola rusa-rusa junguti anakndu, gelah ola bene ukurna. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari saja. Tapi bahanlah e alu ukurndu bulat, erkiteken kemalangenndu man Tuhan. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa. Sebab Kristus nge tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa. Janah kalak si erbahan salah, ise pe jelmana iukum rikutken salahna, sebab kerina manusia la erndobahen i lebe-lebe Dibata. Ya, jadi, senina ras turang, arah ogenta sendah, ya, enda cubaken kami sitik uga tanggapen kami, ntah pe kari kataken enda nuriken penggejapen man banta kerina. Arah kitab Kolose enda, teridah maka uga Paulus lako nehken pengajaren Kristus si tuhu-tuhu kempak perpulungen Kolose. Perbanken, senina ras turang, i bas penggejapen Paulus enda, perpulungen Kolose enda enggo lit i je atena berkuasa pengajaren-pengajaren si papak, ntah pe enggo imasuki guru-guru perguak. Enda me dasarna maka Paulus erberita nehken pedah man perpulungen Kolose enda. Jadi, sesuai ras temanta sendah. Jabungku, kemegahenku, enda me temanta. Arah ogenta, Kolose 3 ayat 18 seh ayat 25 enda, enda me sada aturen si harus silakoken i bas jabu selaku kalak si tek man Tuhan. Enggo jelas kal senina ras turang i bas pustakanta sendah. Uga kin seharusna sekalak bapa bage pe nande terus ku anak-anak. Enda ndai bas ayat 18 seh 21, enda me persinget man banta i bas berngi enda. Memang, ya, adi ngerana kita tentang kegeluhen, kuakap kerina kita enda merincuh kal nge kita ndatken kesenangen. Keriahen, bage pe kedamen. Tapi, engkai maka buen tempa-tempa si reh e si la bagi ukurta rusur? Katakenlah, sura-suranta la seh. Adi kataken bas jabu, tempa-tempa mbue kal kesalahen perbulangen e. Bage ia. Bage ka pe kesalahen ndehara. Terus ka pe ku anak-anak. Tempa-tempa sekali pe la tempa megiken kata orang tua, bage me ia pemikirenta adi kempak anak-anak. Jadi, pemikiren si bagenda me rusur maka bas ukurta, maka turah Dibata i ka enggo sisalahken senina ras turang. Gua maka bagenda kal geluh kami. Adi tek nge aku man Tuhan, ninta ka. Gua maka Dibata pediatna kami anakna bas kiniseran. Perukuren-perukuren si bagenda me lit bas kita maka siakap latih bas nggeluh enda, bage pe terkhusus bas jabu. Jadi, senina ras turang, sesuai ras temanta sendah. Jabungku, kemegahenku. Jabu e me institusi si pertama ibentuk Dibata. Arah jabu enda me Dibata mereken kekelengen. Jabu kalak Kristen harus nggeluh i bas nilai-nilai Kristiani. Ras pe demi je kekelengen. Adi kataken tentang anak, ya, kita kerina keluarga pribadi lepas pribadi, kuakap erbage-bage nge enda caranta uga kita ndidik anak-anakta. Si jelas ia senina ras turang, mehuli min ateta. Cuma, kadang-kadang kita enda salah cara. Bage ka ia, salah cara. Adi aku da kam, bas keluarga, katakenlah i kuta nari, baik i bas bapa, bage pe i bas mama, i bas kami sangat-sangat sulit muatken anak diberu bage ia. Adi bas keluarga lebe, i bas kami, kami lima dilaki. Lima pupus bapa, limana kami dilaki. Adi kataken i bas mama, i bas mama pe nande Natalia ka ngenca diberu. Lit ka turangna lima. Jadi, katakenlah bagi aku, dua butet tah rumah, terus terang saja, la kal pernah kuinget kurawai bage ia. Sebab kai kuinget e ndai, gua sejarah. Cuma labo enda, kuakui nge enda labo perban beluhku, lit ka gelarna je penjujuri Dibata duana, ia ka pe megiken kata, bage ia. Bage katangku ndai mesera mbuat ca bas kami anak diberu. Bas kempu-kempu maka enggo nterem i bas kami lah. Jadi, senina ras turang, adi kataken bas jabu, sentabi kami sitik man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, baik Mamre bage pe Moria. Mundur kita sitik, katakenlah bage waktu si nai, lenga kita erjabulah. Katakenlah erteman-teman denga bage ia. Je da kam sidah kami, ntah pe gejapken kami, sanga erteman-teman denga nai, je buen kal si dilaki erbelas. Katakenlah bas rayu-rayuanna bagelah. Je buen dilaki si erbelas. Tapi enggo kencang erjabu, je buen si diberu. Je buen si diberu ka ia erbelas. Teh kai deba lah, lanai siangka. Kuakap i bas rumah tangga, kuakap rata-rata nge kita bagenda. Maka lain nge enda lenga erjabu ras enggo erjabu. Adi lenga erjabu, je buen si dilaki erbelas. Kenca enggo kencang erjabu, je enggo buen si diberu. Jadi akap kami senina ras turang, kekurangen-kekurangen enda tetap nge enda lit bas kita, baik bapa, nande, bage pe anak-anak. Enda kami dahinta, maka harus enda gelarna saling melengkapi. Enda me kuakap tentang bas jabuku, kemegahenku. La ngadina la kita nggit talu, gua kal pe labo cemegah le. Adi kuakap gua pe labo cemegah. Jadi, senina ras turang, oratenta sendah ikaitken ras informasi teknologi ulihna. Jadi enggo sieteh maka informasi teknologi enda enggo erdalan enda sesuai ras keadaan zaman. Cuma isuruh kita gundari, kuja nge enda ateta sibaba informasi teknologi enda, bage ia. Enda ilitken enggo tentu penggunanna ku si mehuli melulu. E maka, sesuai ras oratenta, teknologi enda sigunakenlah sesuai ras keperlunta, bage ia. Lang dekam baru-baru enda bas keadaan si gundari, bas penakit si la bage ateta enda. Enggo ka kita tempa-tempa rubat ka bas WA. Sebab kai? Adi sibaca je dekam siangkai ka nge, maka si lenga ngkase pe ngeranai ka bage. Aku terus terang saja. Aku dekam penakit si bagenda seh nge kubiarna bage. Engkai maka mbiar? Jadi pengaruh mbiar enda pe kuakap buen bas mbegi cakap bage. Buen bas ngoge, jem kebiarenku situhuna. Enggo sempat kita rubat ka bas kedia, si la meteh ula tulisi. Harus cukup bukti. Jadi kuakap senina ras turang, enda kami kataken biasa enda berita-berita hoak. E maka kuakap, kita selaku anak-anak Tuhan, kuakap si langa jelas banta lo ka pada siberitaken bage ia. Si enggo jelas me momon la kalak tek, apai ka la jelas. Jadi kuakap senina ras turang, ITE enda harus pergunaken sesuai ras keperlunta setep-tep wari. Enda me kap kami senina ras turang, kita harus berinteraksi ras Dibata, ras pe harus saling pengertin, bapa, nande, bage pe anak-anak. Si harus sirubah e me kap perukurenta, pengerananta, bage pe perbahanenta. Enda me kap kami, bujur man banta kerina. Bujur ninta man pertuanta enggo turikenna pengejapenna mewakili Mamre. Jadi meriah ukurta, sebelum seh ku Moria, rende ka kita lebe nomor 374 ayat 1 kari ras si peduaken. pusuh man Kam nuriken penggejapen, apai Kam Moria kami. BenakenNdu. Senina Moria si kelengi Tuhan, kami pe jenda nuriken penggejapen ka, kerna ogenta i bas Kolose 3 ayat 18 seh 25 enda, e mekapken nuriken kerna uga kin arusna jabu kalak Kristen si sempabu ntah pe harmonis. Janah temanta ndai i jenda e mekapken jabuku kemegahenku. Enda memang harus kita uga ndatken jabuku kemegahenku, pasti sada lebe nggeluh erkemalangen man Dibata. Sebab i bas surat Rasul Paulus ngatakenca maka lit dua konsep jabu kalak Kristen nina. Sada e mekapken setiap anggota jabu harus lebih ipelimbarui geluhna i bas kiniteken man Jesus Kristus. Si peduaken, geluh si mbaru i bas Kristus arus teridah arah pola relasi si sehat ras seimbang i teruh kuasa Kesah Si Badia. Jabu enda sada bagin si kitik i bas tengah masyarakat. Jabu enda terdiri dari nande, bapa, anak, bahkan ntah lit ka deba si erdahinta. Enda me ia terkiranken jabu. Maka banci enda sidalanken, memang kita mempunyai keterkaitan satu sama yang lain membutuhken, janah i jenda, i bas kita membutuhken enda, lit ka nge enda peranta si berbeda. Bagi nande, e mekapken kami Moria. Nande enda adi i bas ogenta ndai nina, "Mehamatlah, patuhlah kam man perbulangenndu," nina. Janah i jenda memang sekalaku nande kita harus ngikutken kai perentah Tuhan. Sebab tujunta merenda lebe erjabu kai kin? Pasti tujunta merenda erjabu pertama lebe pasti gelahna lit si man kelengen. Enda berarti enggo sedalanken sura-sura Dibata, maka sekelaku nande, e mekapken kita harus megegeh dingen tangguh i bas, ya, ngusahaken perpan anak i rumah, janah selaku nande kita Moria, ya jadi usihen ku bas tengah jabunta. Sebab arah nande maka jadi ingan nande anak-anakta, curhatna, makana si banci si rangkul anak-anakta, em gelarna sebagai nande. Bage pe sebagai Moria, harus ka kam, kelengilah ndeharandu nina. Alu ukur tutus, engkelengi ndehara ras jabu anak-anak. Janah Mamre enda jadi usihen i tengah jabu. Ertanggung jawab i bas pendahinna. Makana sebab orang tua enda me guru pendidik bas rumah tangga, janah pe orang tua me jadi guru spiritualitas man anak-anak. Segelah adina kuoge kami ndai sekilas i bas PA Moria, emkaken i bas mendidik anak ka nge enda apana, temana, berarti seri, sinkron ia ras Mamre. I bas Ulangen 11 ayat 18 seh 21, enda pe nuriken kerna uga pedah-pedah Dibata, emkaken harus iiketken pedah-pedah e ku bas tangan, segelahna banci si inget. Bage pe itamaken ku bas perdempaken nina. Rikut pe tamaken ku bas tiang-tiang binangun nina. Berarti enda arti Dibata, segelahna kita saling mengingetken bas tingkah lakunta, bas kadenta pe alu bage, makana enggo kita jadi contoh anak-anakta. Janah sidatken ka arah e maka anak-anakta pasti alu bage ia pe patuh man orang tua, begiken ajar anakta. janah silibatken ka anakta i bas sada diskusi, gelah ia pe merasa ia ibutuhken i bas tengah jabu. Adina ia enggo merasa ibutuhken, berarti ia merasa lit kepe aku gunana i bas tengah jabu e tena. Jadi la ia melala cabang-cabang pikirenna, aminna pe melala teman-temanna si mempengaruhi ia, ia la ia terbawa oleh arus si bagenda rupana. E makana ia patuh, berekenna kiniulin man banta, berekenna keriahen ukur man banta, alu mereken ia prestasi-prestasi demi prestasi. Alu bage, me e kin nge gelarna jabuku kemegahenku ndai, enggo lit i je saling keterkaiten, kerjasama yang baik, keseimbangen. Bage pe adina ku bas lit ndai, lit ka si erdahinta misalna, enda pe siperhatiken ka, ula ka bagi ukurta e ka ateta sibahan si erdahinta, ula semena-mena kita. Janah si erdahin e pe harus ka min ia mengerti ka uga majikenna, gelahna teridah ka i jenda pe ia harus jujur, harus ka nge enda ia meteh sebab kai ka posisina i bas tengah jabu. Janah ula ka kita masalah perduiten ndai pe ula ka kita metak-taksa kal. E me enda gelarna, berarti enggo meriah kal ukurta, enggo jadi jabu si sempabu, jabuku kemegahenku, enggo sada arih kita ras anak-anak, ersada arih kita berkat ku gereja, muji Tuhan, memalem kal ateta. Jadi, adi ikaitken ku bas IT, enda memang sada si la banci ndauh i bas kehidupan kita, sebab jaman gundari enggo jaman teknologi canggih. Segelahna banci arah IT enda pe, adina enggo ndai sibicaraken ras anak-anakta, pasti enda pe ia pe enggo rulih ia rukur. Pasti ia pe bermaksimal enggo menggunakan HP. Adina kami i tengah jabu, perban anak i tengah jabu ndauh, arah HP enda ibahan kami ersaat teduh. Dah kam meng luar biasa kepentaren ibereken Dibata man banta, tapi ula kal salah sipengertiken. Senina-senina Moria, bage pe Mamre, bage pe anak-anak kami, begikenndu kai pedah-pedah Dibata, gelahna sidat kemalemen ukur i bas tengah jabunta. Enda me akap kami si banci ipeseh kami. Bujur. Ya, bujur ninta man Morianta, ia enda enggo turikenna ka penggejapenna, gua selaku nande i bas ngaturken jabu. Jadi gundari siserahken ka man anakta Permata, uga ka kin sura-surana, uga kin seharusna anggapna bas jabu si jadi kemegahenna. E maka man bandu anak kami Permata, cubaken ka turikenndu. Syalom, di sini kami sampaikan pengejapen kami arah anak Permata terkait PA gabungan Moria, Mamre ras Permata itu temanya Jabuku Kemegahenku. Di Kolose 3 ayat 18 sampai 25 ini perlu sedikit mungkin kita intermezzo, kita balik lagi ke zaman di mana Paulus mungkin menyampaikan pelayanannya ke jemaat Kolose. Di sini penderitaan Paulus disampaikannya karena di zaman tersebut di jemaat Kolose masih menekankan budaya patriarki, di mana bapak selalu bertindak sebagai kepala rumah tangga. Di sini penderitaan yang dihadapi Paulus, bapak di sini melalaikan tugasnya, tanggung jawabnya sebagai kepala keluarga. Di sini juga disampaikan juga bagaimana anak ataupun istri di tengah-tengah keluarga juga melawan bapak sebagai kepala rumah tangga. Di dalam bacaan kita ini di Kolose 3 ayat 18 sampai 25 ini juga berkolerasi dengan zaman sekarang, di mana banyak sekali mungkin yang terjadi di dalam hubungan suatu keluarga. Contohnya mungkin yang sering kita dengar itu broken home, di mana ayah dan ibu itu berpisah karena terjadi suatu permasalahan. Mungkin di sini dampaknya terjadi ke anak gitu. Karena ketika orang tuanya berpisah, ketika juga mungkin anak itu melihat orang tuanya bertengkar, di situ berdampak pada sisi psikologis anak tersebut. Mungkin banyak kita dengar seperti anak-anak remaja yang sudah terseret ke kasus narkoba, banyak juga anak-anak remaja yang bunuh diri, banyak juga anak-anak remaja yang melakukan tindakan-tindakan yang sangat negatif, yang tidak tercermin lah untuk kehidupan zaman sekarang. Mungkin itu terjadi karena dari keluarganya sendiri. Dari kecil sudah tidak dididik karena orang tuanya pun tidak mencerminkan sesuatu yang baik untuk anak-anaknya. Karena perilaku anak sendiri di mata teman-temannya, di mata masyarakat, itu yang membentuk adalah keluarganya, orang tuanya. Karena untuk perilaku yang baik itu tidak hanya tercermin di kehidupan sehari-hari. Contohnya mungkin, ya, yang kita anak-anak, mungkin anak-anak remaja itu pendidikan formal itu sekolah mungkin. Karena untuk pendidikan formal sendiri itu kurang untuk meningkatkan jiwa sosial anak itu sendiri. Karena dari rumah pun harusnya kita dapat pelajaran yang berharga dari orang tua kita. Dan juga berkaitan dengan teknologi, mungkin kalau zaman sekarang yang aku lihat itu anak-anak dari kecil sudah diberikan orang tuanya itu HP atau Android, yang kalau menurutku itu sangat berdampak negatif karena itu suatu pengajaran yang membuat anak tersebut jadinya malas. Karena ketika mungkin lagi bersantai-santai atau anak tersebut ada tugasnya atau pekerjaan yang lain, dia lebih asik memainkan Androidnya atau HP-nya yang telah diberikan orang tuanya. Karena dampak tersebutlah yang membuat anak jadi jiwa sosialnya sangat menurun di mata masyarakat. Di sinilah peran orang tua, ayah, ibu, dan anak. Seperti mungkin ilmu biologi itu ada simbiosis mutualisme. Itu simbiosis yang saling menguntungkan di dalam kehidupan hewani. Dan juga dapat kita terapkan di kehidupan kita, saling menguntungkanlah di antara keluarga, di dalam ibu, bapak, dan anak tetap harus selalu bersatu, tetap selalu menjalin kasih, karena ajaran Kristen itu adalah cinta dan kasih di dalam Tuhan Yesus Kristus. Mungkin itu aja yang dapat saya sampaikan. Bujur. Bujur ninta man anakta Permata, enda enggo turikenna ka pengejapenna, jadi uga maka banci i bas keluarga jadi kemegahenna. Enda kuakap tanggung jawabta man kita kerina orang tua. Jadi, sope siserahken man pendetanta, rende kita lebe nomor 345 ayat 1 kari ras peduaken. Ya, jadi mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Shalom man bandu kam Moria si i rumah kerinana. Sendah PA gabungen kita i bas PA kategorial. Shalom man Mamre. Bage pe man kekelengen kami kerina, Permata. Minggu enda kita ndatken sada bahan si seri i bas Kolose pasal 3 ayat 18 seh 25. Temana pe seri, e me jabuku, kemegahenku. Enggo nde lit singetken Permata sitik kel latar belakang Kolose i bas kaitenna ras temanta i bas wari si sendah. E me kupetangkas sitik bahwa si melatar belakangi teks Kolose 3 enda, erkite-kiteken i bas paksa si e lit berkembang prinsip Romawi si mengataken bahwa e me patria potestas. Patria potestas enda berkembang i bas Romawi kuno, si ertina bapa berhak penuh atas kehidupan keluarga, secara khusus kal anak, ras biasa pe enda igelari power of father. Ia igelari gelgel. E makana erkite-kiteken power of father enda ntah sape patria potestas, seh maka lit hal-hal si lanai bagi arusna. Erkiteken bapa memiliki kuasa penuh i tengah-tengah keluarga, tapi si paling mendapat efek erkiteken konsep enda, e me anak. Erkiteken turah sikap si menguasai rate-ate, bage pe mbue kal sikap si lanai terkontrol arah sekalak bapa nandangi anak-anak, alu bage i bas konteks Kolose, melala kal anak-anak ndatken kekerasen i bas orang tua nari, secara khusus kal bapa. Jadi, enda me latar belakang teksta i bas wari sendah. E maka, adina sipepayo i bas Kolose 3 ayat 18 seh 25, lit empat oknum si isingetken Paulus. Ada empat oknum si isingetken Paulus i je, e me ndehara, si peduaken e me perbulangen, si peteluken anak-anak, ras si peempatken e berkaiten ras adina bas bahasa Karo budak nina me ge kin, tapi ncacek kami i jenda, situhuna budak-budak enda enggo nde singetken Moria, mungkin pembantu lah ya, si erdahin i rumah mungkin, enda isingetken i jenda. Kai arus ipindoken i bas pengajaren Paulus, si pemena man Moria, ikataken sekalak ndehara harus ia patuh nandangi perbulangen. Patuh bukan berarti lebih rendah. Patuh bukan berarti tidak memiliki nilai, tetapi justru Paulus ningetken bahwa sebagai istri, sebagai Moria, ndehara harus memang patuh man perbulangen. Jadi kuakap Moria-Moria GBKP enda patuh kerina man perbulangen, bage kin. Jadi, sebab adina patuh Moria man perbulangen, justru di situlah nilai perbulangen e, bage pe nilai ndehara e sendiri, radu keras anak-anak. Enda ia. Adina i bas konteks si deban, isingetken Paulus uga kin bentuk kepatuhen sekalak ndehara man perbulangen, i bas Efesus isingetken Paulus, uga kin kam patuh man Kristus. Erkiteken kam patuh man Kristus, maka kam sebagai ndehara patuh man perbulangen. Enda ia. Jadi, lit je nuansa uga Paulus ningetken ngolihi bahwa perjabun e lit i bas tan Tuhan. Labo enda secara kebetulan e jadi ndehara, e jadi perbulangen. Enda ia si pemena. Si peduaken enda manis kal, kuakap, Mamre kuakap si paling penting enda kuakap ya. Si peduaken perbulangen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu. Jadi salah sada kunci uga makana jabu e jadi kemegahen, ikataken i bas wari si sendah enda, perbulangen engkelengi ndehara. Uga ka maka ikataken perbulangen engkelengi ndehara, isingetken i jenda analogina, kam perbulangen kelengilah ndeharandu bagi Kristus engkelengi perpulungen. Bagi Kristus engkelengi perpulungen. Uga kin Kristus engkelengi perpulungen? I jenda isingetken bahwa Kristus engkelengi perpulungen, lit i je nuansa dalam rangka mengajar, dalam rangka mendidik. Kristus pe tentuna ngajar, mendidik perpulungen. Enda ia, bage pe Mamre tentuna menjadi sumber, narasumber i tengah-tengah keluarga. Si peduaken Kristus mendoakan jemaat. Alu bage Mamre pe, ane si ikuti kai si kataken i bas Kolose enda, "Kelengilah ndeharandu bagi Kristus engkelengi perpulungen," alu bage Mamre pe wajib ka enda notoken ndehara. Mamre memelihara kehidupan keluarga, membela, bage pe menjaga. Ras si terakhir, adina isingetken Paulus i bas Kolose enda, kam kelengi ndeharandu bali ras Kristus engkelengi perpulungen, puncak si ilakoken Kristus engkelengi perpulungen e me mate guna perpulungen. Tapi gua kita menangkap pesan enda, lo ka mesti ka kita mati ya, tetapi kuakap esensina, kuakap substansina, kuakap si perlu si tangkap. Enda si isingetken Paulus man sekalak perbulangen. Man anak-anak, kam anak-anak harus begiken kata ajar orang tua, patuh nandangi orang tua, pehaga nande bapandu. Enda isingetken ngolihi i bas pedah, 10 pedah Dibata, isingetken ngolihi bahwa anak-anak memang harus mehaga nande ras bapa. Jangan pernah malu terhadap orang tua kita. Jangan pernah menyakiti hati orang tua kita. Isingetken Paulus untuk anak-anak i jenda. Banggalah kita masih punya orang tua. Banggalah kita masih punya ibu dan masih punya ayah, bapak. Bage me isingetken Paulus man anak-anak. Jadi, alu bage, la saja ngenca man anak-anak, ternyata Paulus pe ningetken kam orang tua, ola pesega-sega anakndu, ola pesega-sega anakndu erbahanca ia merawa, ola ia mengundang amarah dari anak. Jadi atuna lit je sedikit hubungen timbal balik, hubungen antara orang tua ras anak-anak si mejile. Ras si terakhir i bas pedah Kolose 3 ayat 10 seh 25 enda berkaitan ras si erdahin. Kam si erdahin, dahikenlah dahinndu alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, ola kam cari-cari muka, bage me enda ikataken Paulus i jenda, adina je tuan tutus janah memberikan sekuat tenaga dalam melakukan pekerjaan, tapi la kencang i je tuan ate-ate, e makana isingetken Paulus i jenda, kam juak-juak pe tentuna harus patuh man tuanndu i bas kai pe, ras mbiarlah kam man Dibata. E maka kai pe si dahikenndu e, dahikenlah e tempa-tempa kam dahiken dahin e guna Tuhan. Enda me si icidahken i bas Kolose 3 ayat 18 seh 25. Adina inen kami i bas bimbingenta, baik Mamre bage pe adina Mamre ras Permata sama persis ya, tapi Moria sedikit berbeda, tetapi i jenda ate maka jabungku kemegahenku enda encidahken uga hubungen antara anggota jabu i tengah-tengah keluarga. Enda isingetken ndehara enda patuh man perbulangen, perbulangen enda engkelengi ndehara, orang tua pe engkelengi anak-anak, bage pe anak-anak patuh mpehaga orang tua, ras adina lit juak-juak dalam tanda kutip, adina lit si erdahin pe, enda pe ndahiken dahinna alu tutus dingen bujur. Enda me kaiten hubungen antara anggota jabu, seh maka jabu enda jadi kemegahen. Jadi, kekelengen Tuhan ikaitken ka ras tahun enda, tahun IT, uga ka kita memanfaatken fasilitas IT enda guna sarana komunikasi. Enda kuakap terasa kal nandangi kita si ndauh sirang ras anggota jabunta. Tahsa mungkin anakta la tading ras kita, dengan ada IT, genduari lanai sora ngenca banci pe sibegi, tetapi ras rupa pe enggo banci kita sitatapen dengan video call, dengan teknologi si enggo lit. Tapi hati-hati, hati-hati i bas memanfaatken IT enda, erkiteken adina la ka kita jeli, la ka kita kritis dalam pemanfaatan IT, subuk kita sebagai orang tua, bage pe ras anak-anak, tentuna IT enda pe banci ka jadi perubaten. Nah, maka hati-hati, Mamre, adina buka Moria handphonendu e, gua nge, mejile denga nge jantungndu. Kerna lanai kari sikap jantungta, idat buka handphone gitu ya. Moria pe banci ka nge, ntah telu lapis ka kuncina. Dat Mamre ka handphone lanai ka kari sikap detak jantung e misalna. Labo ku je arahna i bas jabungku kemegahenku, nina i bas wari si sendah enda. Jadi, kekelengen Tuhan, IT hanya sebatas sarana menjalin komunikasi. Enggo ndai isingetken Permata, enggo ndai isingetken Mamre, bahwa relasi itu sangat-sangat butuh kal. Jadi, enda kuakap si banci iterangken kami, si terakhir ateku ngatakenca, maka uga maka jabungku jadi kemegahenku, lit isingetken kami empat harus lit. Empat harus lit i tengah-tengah jabunta, ras enda megati kukataken sebagai empat pilar rumah tangga keluarga Kristen. Empat pilar keluarga Kristen, seh maka keluarganta enggo jadi kemegahen, si pemena e me kiniteken. E maka baik Mamre, Moria, Permata, anak-anak semua harus hidup dalam satu iman. Nggeluh i bas kiniteken, tek man Tuhan si erkuasa nandangi jabu. Si peduaken, pilar si peduaken e me kepentaren ntah sapai bijak. Jadi Mamre pe harus kita bijak. Moria pe belajar bijak. Permata pe harus belajar bijak. Jadi kita memiliki kepentaren, hikmat. Ndai enggo isingetken Moria pe. Si peteluken e me pengertin. Jadi kita harus memiliki pengertian, la mungkin la lit persoalen bas jabunta. Pasti kita ndatken persoalen. Ya, jadi ketika itu kita diuji dalam arti bagaimana kita berpengertian. Mamre, Moria, Permata harus memiliki saling kepengertian. Ras si terakhir, e me tanggung jawab. Enggo ndai isingetken tanggung jawab. Tanggung jawab ndehara e me patuh nandangi perbulangen, tanggung jawab perbulangen e me engkelengi ndehara, tanggung jawab anak-anak e me mpehaga bapa ras nande, tanggung jawab orang tua e me engkelengi anak-anak e. Jadi, empat hal enda harus lit i bas jabunta masing-masing. Kusingetken sekali nari, kiniteken, kepentaren ntah sapai kebijaksanaan, pengertian, ras tanggung jawab. Jadi, enda kuakap si banci ituriken kami i bas renungenta PA gabungen i bas minggu enda, jabungku jadi kemegahenku. E maka, jadilah kita memberikan energi positif nandangi seisi jabunta, seh maka jabunta enda tuhu-tuhu jadi kemegahen nandangi kerina anggota keluarga. Enda kuakap si banci ituriken kami. Bujur. Bujur ninta man pendetanta, gundari seh kita ku persembahen si buka Kitab Ende-endenta nomor 385 ayat 1 kari ras seterusna. Gundari seh kita ku doa syafaat, doa persembahan, ras doa Bapa Kami, ras doa penutup. E maka man bandu, Moria, ipersilaken kami. Gundari, mari ras-ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, i bas lias atendu, enggo banci erdalan alu mehuli PA gabungen kami, Mamre, Moria, bage pe Permata. Enggo ndai ipepulung kami persembahen kami, Bapa. Pasu-pasundu persembahen kami enda, gelah tuhu-tuhu banci erguna, guna kami ndalanken program kami, baik i bas Mamre, Moria, bage pe Permata. Janah Kam ka si masu-masu pendahin pencarin kami kerina, gelah terus banci rengasupna rebeluhna kami mereken pengataken bujur kami. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kekelengen kami si jadi tuan rumah i bas wari sendah enda, pasu-pasundu ka ia i bas kegeluhenna, janah berekenndu tetap keriahen ukur man bana, selaku Mamre, bage pe selaku imam i tengah jabu. Bage pe Bapa, tuhu-tuhu kami ngataken bujur i bas tema si peseh nandangi kami, i ja gelah firman enda banci idalanken kami i bas kegeluhen kami masing-masing. Janah tuhu-tuhu Mamre pe banci ngkelengi ndehara i tengah-tengah jabu, bage pe kami kerina Moria ngasup kami patuh nandangi perbulangen kami, bage pe kerina anak-anak kami Permata patuh nandangi ajaren orang tua, janah kami pe banci ngkelengi kalak si erdahin i tengah-tengah jabu kami. Tuhu-tuhu mindo kami, KesahNdu si Badialah si ngajari kami kerinana Bapa, gelah ngasup kami ndalanken tugas ras tanggung jawab kami, baik selaku Mamre, baik selaku Moria, baik selaku anak-anak Permata i tengah-tengah keluarga. Bujur Bapa, endesken kami kerina keluarga-keluarga kami, gelah kerina tuhu-tuhu lit i bas kekelengen, janah Kam tuhu-tuhu si masu-masu jabu kami kerinana. Bage pe i bas kesempaten enda Bapa, ertoto kami nandangi pendeta kami, Kamlah si masu-masu ia terus i tengah-tengah jabuna, berekenndu tetap kesehaten man bana Bapa, gelah i bas katawari pe ia ngasup ndalanken kerina tugas tanggung jawab si enggo endeskenndu nandangi pendeta kami, bage pe Nora anak-anak kerina i tengah jabu, Kam si mereken kesehaten. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto nandangi senina ras turang kami si paksa enda lit i bas kelemahen tubuh, e me kap kekelengen kami, Bapa Oke Ginting, tangkas man bandu kai si jadi kelemahen tubuh kekelengen kami enda. Kamlah si pepalemsa Bapa, bage pe kekelengen kami, diaken kami Nande Tias, mesui i bas awakna, bage pe kekelengen kami, Nande Bela Ginting, kekelengen kami, Nande Beni, bage pe pertua kami, Bapa Melinka, bage pe diaken kami, Nande Suraninta, janah melala denga si la tersinget kami Bapa, tapi man bandu tangkas kerinana si lit i bas kelemahen tubuh, Kamlah si masu-masusa Bapa, janah Kam si pepalem kerina penakit senina ras turang kami enda, gelah banci ia kerinana ngulihi madan, ngataken bujur kami man bandu. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi keluarga kekelengen kami nande Emia Tarigan, i ja i bas wari si rebih enggo idilondu ngadap man bandu kekelengen kami Bapa Emia Tarigan. I bas si enda Tuhan, tentu aru ate kami kerinana, kebenen kami tuhu-tuhu Bapa, tetapi tek kami Tuhan, Kam si ngkelengi kekelengen kami enda, janah tek kami ia enggo ndatken ingan si mehuli i bas adep-adepenndu Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi kerina keluarga si itadingken, Kamlah si mereken pergegeh nandangi ia kerinana Bapa. Kamlah si mereken pengapul si tuhu-tuhu, gelah kerina keluarga banci ikhlas nandangi kelawesen kekelengen kami enda Bapa. Bage pe Bapa, la lupa ertoto ka kami nandangi kerina perpulungen, baik Moria, Mamre, anak kami Permata, tuhu-tuhu Kam si mereken keriahen ukur nandangi kami kerinana Bapa, terkhusus i bas kondisi virus si sangalana melanda negara kami enda Bapa, tuhu-tuhu Kamlah si mereken serpang pulah nandangi kami Bapa, berekenndu kebijaksanaan nandangi pemerintah kami, gelah ngasup ia mereken jalan keluar nandangi kerina masyarakat si lit i bas bangsa negara kami enda, terkhusus i kota Jambi enda Bapa, gelah tuhu-tuhu kami kerina si terdampak COVID-19 enda pe ngasup kami kerina njagai bana Bapa, janah tuhu-tuhu i bas pergumulen enda pe kerinana la bene kiniteken kami Bapa. E maka iserahken kami tuhu-tuhu kegeluhen kami ku bas tanNdu si melias Bapa. I bas masa-masa krisis enda pe banci kami tetap ermeriah ukur, banci kami tetap ngataken bujur. Endam pemindon kami Tuhan, janah kentisik nari sirang mulih kami kerina ku rumah kami sekalak-sekalak. Kamlah si masu-masu kami kerinana, janah Kam si naruhken kami ku ingan kami sekalak-sekalak alu mejuah-juah. Endam pertoton kami Bapa, sasapkenndu salah dosa kami, iendesken kami pertoton kami, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, PA-nta enggo dung, e maka kami selaku moderator ngataken bujur man banta kerina, sehat-sehat kita, ras mejuah-juah. Jadilah kam kerina jadi kemegahen i bas jabundu. Man banta kerina Mamre, ertambah-tambahlah kekelengenta man Morianta jenda nari ku pudi. E maka, man banta kerina Moria, patuhlah kita man perbulangen. Kita pe selaku anak tetap patuh ras mehamat man orang tuanta.